Halo guys, balik lagi ke channel YouTube Neskoho. Hari ini aku belanja lagi. Mereknya itu aku lihat dulu ya di handphone aku nggak hafal. Viata gamer tipe C USB kabel. Oke, yang akan aku review. Terus Viata Fitme Phantom Smartwatch. Terus Airboom Phantom TWS Bluetooth Earphone QCC. Yang satu lagi powerbank. Oke. Powerbanknya itu 500 mAh. Langsung aja, barangnya udah sampai, kita unboxing. Aduh, gede amat. Oke guys, kita buka. Potongnya dari sebelah mana ya? Dari mana aja dah. Semoga nggak kena bagian dalam. Oke, buka guys. Tutup dulu ketornya biar aman. Nah, ini dia yang keluar pertama. Bungkusnya kayak gini. Ini powerbanknya, kalau nggak salah iya benar, ini powerbank warnanya putih, merek Viata Ultra Mini. Tapi kok kayaknya nggak kecil-kecil banget ya. Kita keluarin satu-satu. Kayak plastik. Oke, ini bonusnya karena aku tadi beli. Yang bonus ini beli jam. Beli jam dan beli yang buat headset tuh bonus. Ini harusnya dapat 2 nih. Kita cari satu lagi. Mana ya? Ini dapat yang kabel charger nih. Ini bukan dapat tapi aku beli ya. Yang dapat hadiah nih yang ini bonus. Nah, ini kabel USB kelas C. Ayo dong. Mana lagi? Oke, keluarkan semua. Sudah kosong. Ini dia. Masih disegel. Oh ya guys, ini kalau nanti habis aku review dan aku mau jual second, nanti aku kabari. Oke, ini harganya aku beli. Ini harga versi aku beli ya. Ini harganya Rp689.000. Ini lagi promo. Mungkin akan dijual nanti. Tapi buat aku review dulu. Nanti dijualnya second mungkin. Nah ini jamnya. Oh ternyata kotaknya kecil ya. Kotaknya kecil. Tapi harganya besar. Enggak lah. Ini harganya 499.000. Juga mungkin belinya lagi promo. Nanti nggak tahu balik harganya di berapa. Ini jamnya seperti ini. Ini mereknya adalah Viata, kalau nggak salah aja ya. Viata Fitme Phantom Smartwatch. Oke, nanti aku buka. Nah, ini harusnya dapat bonus charger. Oh, ternyata benar dapat. Ternyata yang satu chargernya besar kotaknya, yang satu kotaknya kecil. Tapi isi di dalamnya itu mungkin sama. Ini Qualcomm Quick Charging 3.0.
Ini dia tulisannya. Nah ini fast charger 2,4 ampere. Bedanya di sana ya. Yang penting dapat hadiah. Mudah-mudahan hadiahnya memang benar seperti ini. Tapi aku nggak tahu ya, hadiahnya itu yang bundling yang mana dengan yang mana, karena aku beli satu dus jadi satu gitu. Aku cek sekali lagi. Siapa tahu ada di gambar deh katalognya. Ada nih. Sabar ya guys. Mana nih? Loh, kok nggak ada ya? Oh, ternyata sudah nggak ada promo dapat chargernya. Tadi aku dapat, berarti ya lumayan. Oke, kita kosongkan dulu barang-barangnya. Oke. Nah, oke, kita mulai dari yang mana? Mulai dari yang paling gampang, itu kabel. Ini harganya tadi beli 19.000, ternyata sudah kembali normal, harganya jadi 29.000. Oke, kita buka aja langsung kabelnya seperti apa. Oh ya, bungkusnya kayak gini. Nah, udah pokoknya ya udah kosong. Nah, ini kabelnya seperti ini. Panjangnya 1 meter, harganya 29.000. Kalau promo harganya 19.000. Lumayan panjang. Ya. Ini. Ini panjangnya 1 meter. Ya benar, 1 meter. Kurang lebih. Lumayan. Di nyamping, jadinya kalau dicolok di handphone buat main game, nah jadi lagi pegang nggak keganggu noh. Posisinya begini ya, posisinya begini, jadi kalau main game nggak keganggu, main Mobile Legends segala macam. Oke, kabel selesai di review. Kita review yang lain. Apa lagi yang kita review? Oke, chargernya kita review. Oke guys, ini charger aku nggak tahu harganya karena ini bonus ya, tapi kita bisa aja dicek langsung. Namanya adalah Qualcomm Quick Charger, mereknya Viata yang turbo ya ini ya. Oke, penampakannya seperti ini. Oke, nggak ada apa-apa isinya lagi, ini sama port gantungnya. Oke, kebetulan nanti aku review deh. Jadi aku lagi beli alat buat ngecek bilangnya apa ya, voltmeter, ampermeter dari charger ini. Jadi ada nanti alatnya, aku lagi order. Nanti aku cek bener nggak ini nih quick charging, ampernya kenceng gitu, nanti ketahuan. Ini dibilang quick charging. Kadang kalau quick charging itu lagi dicolok di handphone kelihatan kayak tulisan quick charging gitu ya. Jadi nanti aku review lagi. Yang penting barangnya kayak gini ya. Oke. Nah, ini yang biasa yang 2,4. Ini yang 2,4. Made in-nya China ya. Fast charger. Ada quick charging, ada fast charger.
Oke, aku buka dulu. Kayaknya aku harus pakai kasar. Ya, bukanya agak susah, memanfaatkan kata. Pinggirannya angkat atas ya. Nah, supaya gampang. Kita lihat. Oh ya, biasa aja. Ini dia kayak gini nih. Wall charger model WC1P, made in China. Nah, bentuknya kayak gini. Kayak charger Samsung ya, tapi ini lebih panjang. Ini hadiahnya lumayan lah buat ngecas ya. Oke. Ya, hebat juga katanya, dapat buku manual yang mungkin nggak perlu lihat begini ya nih buat ngecas. Oke, sisa 3 power bank, ini airport bukan airport. Nah, airport kan pesawat ya. Ini nih namanya apa nih? Sound Beyond Excellence, Open Hour Playing. Oh, ini kotaknya bagus ya. Airboom. Kenapa jadi airport? Ngaco. Udah bercanda. Phantom Fit nih. Jadi mana yang kita review dulu? Yang gampang deh, yang ini. Power bank nya kita review. Ya. Ada segelnya. Tarik aja. Nggak bisa. Aduh, segel. Oke. Lucu deh, segelnya ada di bawah. Nah, kayak gini. Kita buka aja. Biasa kalau beli powerbank nih dapat kabel ya. Oh bener. Jadi di dalamnya ada kabelnya, tapi yang apa ya? Yang handphone model lama. Sama buku manual. Ya, nanti kalau ampernya berapa sama kapasitasnya berapa, aku lagi beli alatnya, nanti kita review ulang. Tapi aku mau lihat aja dari desainnya dulu ya. Ya, desainnya di tulisannya itu ultra mini. Nah, ini lumayan ultra sih. Lumayan tipis nih. Ya, ukurannya segini. Ini gampang banget masuk kantong ya. Ya, jadi handphonenya segini. Semisal handphone ini ya A8, oke. Ini chargernya cuma segini. Ini tipisnya sama nih. Sama tipisnya. Ya kan? Tipisnya sama nih. Lumayan bagus. Harusnya sih seperti kartu ya. Simple. Enak juga bawa begini casnya. Dia ada 2 nih. Desain sih oke. Aku suka desainnya. Tapi mantap ya. Kuat fullin baterai 1 kali nggak? Minimal 1 kali udah bisa fullin baterai dari bener-bener kosong. Itu bagus banget kalau untuk baterai yang sekecil ini. Oke, nanti kita review lagi dengan USB kapasitas meter. Oke, sekarang sisa 2 item. Yang satu jam, yang satu ini buat headset di kuping ya.
Oke, ini akan saya review berikutnya di video berikutnya. Oke, jadi mana dulu ya kita review, ini atau ini? Terima kasih sudah menonton, nanti kita review di video berikutnya ya. Bye bye. Jangan lupa buat subscribe. Terima kasih.